Hi, hello, mga madi. So, ayan, asya it kaganapan, mga madi, birthday ni Ate Edralyn, adi man nga naka-white, mga madi. So, pag-abot namon, mga madi, nga venue, nakalina hi Shane Andrino ngan an iya mama, tapos an iya idoy. Tapos, umabot na gihapon, mga madi, hi Nicole, ngan ni Brian Vines, ngan syempre, mga madi, an akon sangkay nga nauna ha akon, hi Gisalyn. Baga diri la nga harumamay, mga madi, mga bisita ni Ate Edralyn kay mga vloggers han Tacloban, mga madi, o di ba pasabog? Kaupod ko ngay-an gihap, mga madi, hi Harry, tapos syempre, mga madi, hi Ian, kay baga nagdudrungan kami, mga madi, tikadi, mga madi, han venue, harani, mga madi, ha airport, ha may San Jose, mga madi. So, ini nga venue, mga madi, private villa in, mga madi, ano, so may-ada second floor, kay ginrentahan in, mga madi, bug-os nga unit. So, yana, mga madi, maubos kita utro, mga madi, tikang ha second floor, kay makuhit na kita hin pagkaon, kay magutom na, mga madi, tikang pa kami ha Dagami. Waray pa kami panlamon. Sakto la ngahaw, mga madi, it aton baga pagkuhit hin pagkaon, kay waray na napila, mga madi, makagpatakas kita, mga madi, hit kuwa, hit sura ngan hit lechon nga nahapa nga mapula-pula ngadto hit ligid. Ada kay kumuha na ak, mga madi, hin pinggan, waray na ak labot kanda Harry hit ira baga puro picture, kay baga gingugutasan na kami nga duha ni Ian hit gutom. Sanglit, mga madi, ginpanmasa ko na, mga madi, an pinggan ngan adi na, mga mads, kumuhit na ak hin kan-on, dadamuon ko na la, mga madi, kay makuri, mga madi, tinusad-lusad, kay adto kita second floor, makaarawod, mga madi, kumbaga madugang pa kita pangaduha. So, dadamuon ko na la, mga madi, ano, kay mas makuri la, mga madi, ano, kumbaga magkulang, ano. So, damuon ta na la, mga madi, okay la, kumbaga magdamo, kay pwede man naton baga pagkukutim-kutimon, kumbaga mag-iinom na kita. So, mga madi, ikaw man naton kumuhit hin kan-on ngan hin sura nga diri la kita, mga madi, hiton lechon nga nahapa nga mapula-pula nga ginkastigo na, mga madi, hiton bisita. Maupay na la, mga madi, nga iton kalingit pa la iton ginkastigo hit mga bisita, mga madi. So, damo pa it salin, mga madi, ada kay kita, mga madi, di kita mag-aalang, mga mads, kay mamahal it gasolina, kinahanglan dako kagurot it aton makuha hini nga lechon nga nahapa nga anuwang. Kinahanglan, mga madi, di kita maalkanse hit aton pagbiyahe tikadi, mga madi, ha San Jose nga anuwang. Damuha pa ton Ian, kinahanglan may kulit gihapon. Ngan kahuman namon, mga madi, kumastigo han lechon, adto hi Ian kumuha pang kutsara, kay nakalimtan niya, mga madi, it kutsara. Tapos maupay ngani, mga madi, kay may-ada nira ngani singer. Ayan, o, mahusay it ira singer, mga madi. Ngan mabalik kita, mga madi, tikadto ha second floor para kita makapwesto hin maupay ngan makalamon na. Diyos ko, day, magutom na. An problema, mga madi, pagkadi namon ha second floor, naubos na, mga madi, an lamisa. So, waray kita choice, mga madi, kundi lumingkod la habang sige ta timo. So, ini, mga madi, waray na ak makag-video, mga madi, nga sige na ak lamon, kay waray ko lamisa, mga madi. So, yana, after naton lamon, pumesto na kami, mga madi, maupay na nagkauli na an iba nga bisita, ano, mag-iinom na kami, mga madi, hiton tuba. Pero bago to, mga madi, umulpot na gihapon an iba nga content creator, hira Waraynon Vlog. Tapos, syempre, mga madi, an pinakamahusay han Tacloban, Jake Tatoy. Okay ba? Ala kay nag-picture-picture ani kami, mga madi, kay umabot na gihapon nira Ma'am Joyce. O, di ba, diri la harumamay it mga bisita, mga bigatin, mga daw, mga madi. Adto na, mga madi, kawaray, nakigpa-picture na, mga madi. Oho, bangin naman kamo, mga madi, mag-edit it amon picture, ano, comment section, ano. Ayaw gad man it baga malain-lain, mga madi. Siya, mga madi, baga matangab na kita it baso, ano, kay gindurutan na kami, mga madi, buraghak nga tuba. Ada kay umulpot la it, mga madi, hira Ma'am Joyce, pagkukuhit pa la nira, mga madi, pagkaon, o. Mayong kala nagahak-on hi Ma'am Joyce it duha nga pinggan ka makalilisan. Han kabutngaan, mga madi, han party, adi na gintagan na kita, mga madi, hin souvenir ni Ate Edralyn. Thank you so much ngan adi, o, hi Jake Tatoy. Human pa la dasok, madasok na liwat. Balitaw, mga madi, kay kompleto naman, ada kay nag-picture-picture naman kami, mga madi, ha ubos. Tapos sakto la, umabot na gihapon an pinaka-loyal han Tacloban, hi Kuya Jay de la Venia, upod an iya asawa, ba daw, diri la harumamay nga anuwang.